Karbi Anglong lapen di Mahasau arar pan nilitumin pen Duaramla EPHLC Constituency Committee pen nilitum kardong pajililo la senilitum pin la bangso press media ki binang pok athi piala ke la heno kedam tang ni phai phiar ni song throk sima song lapen India Golf lapen Assam Golf angbong kacetok monsam alamdon labang nilitum monsam ubang nilitum cedong lo lapen lapuan along nilitum cedon nun labang so lamdon si tolong sedake isi kaphere mimi mate khayapan kanahok ethin nei angdeng nilitum dak theklong angdeng la hanlo close 2.3 mane ladakh ki pura sonlo seat cap mate seat cap ke open for all puse ladakh ketok lapen labangso seat cap open for all polong ke nilitum asapta chedong nun thekte athika lahano ilitum labangso along ri ke lake 6 schedule along ri ladake reservation alam bangle ladake pirthe war saite ilitum inglong aso ke permanent vet puse 6 schedule along paragraph 20 long da pulo lake tribal area lapen ladak komase vote joglong ma mase contest long ma ladak paragraph 2.7 along se klardak pen katok ta dulu lase non labangso 6 schedule ke pa phuk labangso lamdon ke lake lamdon monsam lamdon tagali lapen khe pan kana hok theppi laso jokse nilitum labangso close 2.3 abang ke nilitum asapta chidon de lapen Karbi Anglong arat ke lake chidon de lagi nalitum jong an le alang litum lake misen kuning je ta lake kana hok theppi khangjangji lase kachitok lamdon kachitok lapen tim Karbi Anglong atum nalitum prabjin pen la close 2.3 nalitum chili draw nahi scrap nangji prabjin terabang ke remove serak nahi apor ke doi sek kali prodang ke nilitum APHLC pen chenglok lapen ongdung nilitum inglong khaya tum kachisong mate democratically kachisong bang nilitum dengan kok tahai lapen lasolong komane lasolong kopine kasiksa kana hok du prodang ke lake tim Karbi Anglong lapen risim kang tanga song song chok atum se adai che nangji pusen tum da press meet along pen nilitum lam paklang komlo nilitum kipu tukang tung mang gala hello ake hai CM tulang long hang alang likining je ver alam alang li main meeting along tina merong taning je Karbi Anglong angkang ke theki bi along le chimun isi ijeta pek hekte puselang li intang kring pen main meeting along kening je sita non labangso alam don along longri cap bangket chia sopan kethupi ang lake konalo kachikok nang li cheta longle pekpe labuke longri cap kechia so khepan kethupi ang ke konalo lage nang li konase longle chet pekpe labuke kechia so pan longri cap kethupi ang laso bang nang li lamklar chipi kha laheno dili tum kipu gang tunga ke hai turam long hanga ke hai pan laheno ke kapachini kang tung mate kipu dam kang tung laheno ake hai PDC ke asong japu ake hai song bijit ingti kathar alang le phaniri tum lapuan arni khe kisung along karjap hip mate compromise kawe pin kisung long karjap asong japu pulodang ke alang li song bijit ingti ka tharam vet lo puse Karbi Anglong arar tum aning nge thi lapen aning nge thia ding ke lahelo alang li kidam tang 2017 on 18 ahot March 31 March angbong Karbi Anglong arlo kidu Hindi basi akhe tum phan la 31 March angbong cheterek lab nangi puse alang li hukum ke toy laso alam thekar julomben etum Karbi Anglong ora tumlang liphan aning sampik lapen aning arompik alang liphan inut compromise kawe pin asong japu puse alang liphan ki hok sita
pini arni along itum lamdon ka cetok along inghoi kep bang kecia sophan op kithopiang ke lage alang li labang so hini basi tuman kitoy lapen non sit kep kithopiang ke lage kopi kamatha kopi ning celapen celang li nangli lapuson asai kachikroy dun derlo labang ke nilitum ningduk pik khangjang lapen asobutha nangli prabjin pen rarapan lamklat pinangi pusin nilitum tuningri akehai song bijining tikatharapan media court itu apa alang itu nilitum kecopati ben pinidak mengapa lepor pini nilitum dak 200 konstituensi long jasmet nilitum 200 konstituensi sisi komite executive ame dolo laben nitum kebang jelangar ni apa kenang sot alam bang nilitum singwai sing sai pon laben pini nilitum ka singwai long atipi kian pon dala lo je non kedam tang September 4 hot ilitum Karbiang long song trok resin kang ke ora tum lapen Karbiang long autonomous council ke Japon abang ko tum pen chenglok Assam government lapen Gulf of India bong isi lamdon ka cetok dollar monsama lamdon posigi pulo hala so lamdon ka cetok along clause 2.3 along abang nilitum cedon dun thekthi posi pini nilitum chingwai ponlo ka cedon dun thekthi athe bang ke lalo je 10 seat open for all seat cap ke madu abang puta nang thudum long lo pola maba la so lama bang langdam frui lo bulo te nilitum mesen ason se ke theklong mesen abang ke lalo je itum inglong aswakhe mate Karbi itum det chirai det abang ke chokche bang aphanta itum matha ponanji polama bang sidame ilitum imithan aron atang alam doko ilitum a constitution do ilitum a constitution ko pisinangi puma halaswa ating yung si ilitum chelandam lo pulo te lada 10 seat bang keche asopan ka reserve pk lake kahinok pik alam ang theglo lasi constitution nangi pu athege lalo je hala schedule constitution paragraph 20 along abang pulo je Karbiang long abang ke lake schedule area mate tribal area lasi hala tribal area constitution long nang reserve pidet athege lalo je ilitum Karbia khe tuma bangke kiri pikpa ka khe kali ka chingthur pikpa ka khe kali kilbo ka khe apotsi latuma bangke kerai kompi nanji lasi hala bang akan hona bang ilitum tur chorsi pini army bang ka prek keche so kan ituma ja kom ka che dai bang ke lagi ilitum kan pheri mi pik alam lo lasi nilitum 200 constituency pensitame laso aputha ka bang ke asap ta chedon dun thekhe la pen laso alam dona long la clause 2.3 bang ke prabjin pen kachi endet mate kachi withdraw det je phanjin nilitum hin pen bang ke chuning ripon lo jong si laso close bang jong si chi withdraw pon pe det laso ting si do bomlang bulu te nilitum ke bang je army bang ke the ansusi kachi song pon je pan bang si nilitum ke chi siglo democratically kachi song pon je bang pan si nilitum chi sig Dong kamu kampen di kanto terang Karbi Daily News.